Hello everyone, rok jottono no lamsongan YouTube channel o tini ni blog hingka ke obo thangnai sapta kaisa agini blog se tisajak ang somai manliya edit khainani hingke ang tini nog ni bwskango haino hai phai tongo oborok ni bisingtwi norok saimanai sung adino tamo gotika tamo wngkha bahai wngkha muya phaina thangtini tamo bupti wngkha norok hingke ang bwsa haimani kisisa tongthlai bwsabo khusikhe mwsai tonglaio sung tabuk oboni bisingtwi nai tongdi norok nugui manai. Khachaba sungda muya phayan thang tonglai moi bekene burkha bolongo muya bagano sin muya bagano Singapore thato thanglai kya moi bekeni no muya phainani hinui ko thangnai tonglai mani afurong moi ekdin age bochori kisa hamtaya angjak bisma sawi rak sajak bithi sawi kisa holiwi nai tapur thangi tonglai mani no hingke muya to phailai kya phaimani bisingti bo agi o waisa phailai kya apur kai to kaham kano phai hailai hingke ti adi no hingke buidol ni dol thamno muya phailai kya pu hingke last song ka kisa kutuk jaka sang buini se uklogo thangmani ba buini se last o thangmani hingke muya to motamoti mamukha norok nang phunu gano muya manma rok bo amo se aini phaike no waisa baino kulum pura fit kalai lumui kalai lumui pura bupara jage lumui 4-5 surgery bo rubaya tain jeno hospital pura boti hingke uloke haisi himane hamai hayoga te sa asang oi thangoka orjrani hospital waisa baino boti norok nugui manana sung muya phaito bo mani adini video bo tongo lengsuka tawano muya phai halai drop sung nok sokpa ga ha moi khe nogo fan no basa tong kha no nang ta phun ga no muya iko taklai last season muya musuk kaham phuno se khe kom ha pura bosa thaje burungsa kosom burkhane muya bo amo tini malik bai je bui dol ni dol tham phai thangma ka ta kasung ka laso bui se laso thangi phai tong man ba manjagai naro no tasha phai pai baji hingkele bhok rafuri ro hoba sina hini takle bisa bare naro muya phaisa nani khali ke te mai phailya ni tongma khite tabo kai kisa Hollywood shooting mani nogo sokpai kya bo hingke rok nang phono ro ni screen no bono silent rok marok. Good morning tam khai tongbai sap bacha ba kha phungni angka bacha ma kisa letting thagate ni buya ke bacha mukhe masi jaba khena 7ta ni portam tongo ang tabuk ko chini wahano ganani bari bo mufrai bo thai tongo hnai mukhitung phaja jangan katile chaina gana kholi harina rekena hey gondini busla ni sajung bo sajung tongna dasi angno no buru samane gondino binamano trang puru phunungna hane ang phunung malaya ajorabo bukhatam jan hange mudi se pokthamaisi ngi ko mufrai bo thai khaglegrana mufrai bo thai rungman thajak to ro ngi sikang phaja saka jamale ngi tabuk teha chaina lenai bazaro bo mufrai bo therok dam mani besi noroni mufang chikon sabla ga asuk budhai koto nyata topono chai mandra pungo baksa ke gele baksa hangkai bura angise gang tomai kha tanai mundi hang tomai ta ngai bono tanani nangsinai abono jora naisingai egloi jana kla hangkai baksa komon baksa gele mahai angka mufrai bothai thole thokjago blai bo thokjago bodon thokjago mufrai no blai ro bosa dalok jorte hingke ang hamjago tamu nasa nung liya bothai ke gila masi sakarawa oh yang te gila belas ha bising basang na bising bothai gila ma
Yom phak gila masara. 사실 강망 알락네 로기산 말래 할락니야 로기산잖아. 플라츠스 마이 팔마자가 합동켜. 탈림이 큰 빠질래 동고. 게 바자 오이 녹바니 우프리버타이 가함 더하게 봐. 아버는 콜레자 신나네 완쪽하다. 구독고 가냐. 네. 보잖아요. 담당 거자. 강 뭐블라이 짠 한. 뭐 다시 는 가는 게. biar bisa lagi pulih. 하레띠 하리한 거 안 수발든 거 수발든 하레. 하레. 잘라냐 하레. pulih잖아 아타잖아. 네 뿌리 빨리 하면 가. 하래. 잘라냐. 에라, tama ba sung kong sa? Motor mo siya na helmet sa dito ako mo bang abo. Yay! Ang bangat. Ay, tingin na sana. Tama ko kang thama ma jaga maliya. Kang tham phát phải này. Hello. Ting. Hayo. Betul Ibu tangan macam apa pakai? Mia. Karena anda aldina anu kisah nak cuma yang satu sampai. Ini betul itu kalau. Penting hanya. Tahu. Sampai kata. Hai. Amti rokun puri phalo haja era puri bucung cikon raja. Doa kok. Ang hai na. Hai, jadi kisah. Betul jadi kan. Meselai. Motor meselai. Kamu beli kepek saja bapa. Bapa, gaji sekolah bapa. Surdi bapa. Betul kerja belasnya kalau habis deh motor. Motor saya deh betul deh kok. Ha. Nama puri liya mak. Ang po chinong ni uplano puri kya sana mo chungo pai na handi hinai samane o puri bosira no roja ne koto mui bosira bimbu no petatek thogya khaye darani sajogwe kene ni mating kene salai tonglai mani thogya pono macha khaple rang magana pai tu khangke ba salai tonglai keta chengkeni no dalok saimang se ang bo maya khuyo honi sai tongkha bobai kene khai Hai hai tom tok tuk ketalo mo phurai bethai songoi tonga ko di somrujak tai mosla di bakai ofasa khlai songoi tongo sab mo phurai bethai thokjak ano comment khai sadi